Asini roha marihamu doho dami nasian de bata amata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna hatani di bata dihita ima na tersurat di buku pangukapon bidu 20 sada ayat 5 1 ayat itu songono mahatan di bata. Dungi didok na hudul di habang saima. Idama saluhu nado hupai baru jadi didokma surat tomai ai hapo sado akahataon jala nasito las didokma tuahu nunga saut ahduna perjulu jala perpuri bonana jala ujungna lehonokku ma tuna mauasian ai mul ai kanguluani sopola tu orang tiano ni namonang ima saluhu na jala ahu gabe di batana ibana gabe anakku ido sahana somon topik marparange obar tuhatani di batang dia makadonga saha porsiaun mungkin hiada hita tabigi sada barita ima barita ni amata Eric Clapton sahalak gitaris na terkenal sian Inggris. Nah ia mengalami habu niroha na patung masai parir. Mungkin adong dohya somoni bahkan mungkin kita imaha pariron nama satibana hamatian nyanakna namar guar si konor nama rumur 4 tahun dupe nama debu sia jedena ditiki manatap sian apartemen dungi medebu mebana jala laus mate. Alani dia makadongan di perdalanan di nguluna dia mata Eric Clapton ala masai borat ni si taononi dia ibana gabi di bini mana mah sada ede na berjudul Tear in Heaven, kesedihan yang mendalam. Share ni di nahya dialami ibana jala imana babuahun sada edde na babuahun nama setakas na dirasahun ibana alai ditiki edde imana babotohon kesedihan ne sada na tum setakas di bagasan nguluna holong nirohana dohot si taononi alai dang alani si taononi ibana mago haporsion tetapi ia yakin jalido benibana sada edding alani sada tiki diwawancarai ma ibana di sada tipi dun diwawancarai di pabua ma jala disukun ahado lapatani eddi di bagasan nguluna didok amata Eric Clapton ma ido ibana ma lagui na hobaini dakkolan sekedar kesedihan ni dakkolan sekedar holan sedingan dengan penderitaan alai di lagui ima sada haporsiaun sebuah lagu yang penuh keyakinan dido ibana di bagasan nguluna di eddi ibana madok secara optimis akan ada pertemuan kembali ikom marsipeda dua muse do anak king reuni sorgawi ini ibana rupanya pasti ada reuni surgawi musik ninna ibana ma di beni mana di edineng jalabu idi ratai da songo de bukit tendete seta somal doi nang tedi hoddi di kipenguburan nama dok saya masih pada dok kana porsei molo dung saat bi ujung nilak kanan nomor lapatan doi dang be adong be si hebiarata songon na dok isi Johannes di bagas terpukon
Tiano ni namonang ido saluhu na jala ahu gabe di batana ibana gabe anakku. Alanya ala siapa moto ni di batana sudi nama sa di tonga-tonga ni nguru ni jolma. Ikut tahap persia idui. Danga dong na so siapa moto ni di batana. Danga dong na bunyi di depan na. Jadi patar dotong. Jala tidik tu saluhu na dijulu ni di batana. Namar lapata dui songon eddinia matta Eric Clapton di batado na mangaturkon umur ni jolme di batado na manutukon are-are ni jolme hidup benna moloteda di ayat sebelumnya di do ibana do kan di ayat sebelumnya audo parjulu au parpudi jalan di ayat onomi laos di do ma nunga sao audo parjulu au parpudi bonana jala ujungna namar lapatan dia hanan dohonna saluhuna namasa di tonga-tonga ni natino panay namasa di tonga-tonga ta siapa moto ni di batadi idukon na perjulu ni ngototta las ni rohape arsa ni rohape di boto di batadi alania ibahana do namano pahita di portibion sen orbuk ni tano di hita jalebana no maju hita marhite todina ay molo pe madabu hita di bagasa dosa jala setado doi songona di rom 10 pa ayat pitu saksi ay ganup hita dang madabu dang mangulu di dirita jala laos ganup hita dang mate di dirita ay mangulu pi hita mangulu Tuhan ido jala mate pi hita mate di Tuhan ido asa mangulu manang mate pi hita tungdo di Tuhan hita ay ido ubahin na mate Kristus dalam mulak mangulu asa ibana Tuhan ni akan na mate nang akan na mangulu alani mono pi marsirang hita jut sian akan na taholongi alani hamatean ale marlapata dui mangulu dui tawan si dia dupan ni Kristus ido bahin na tarok di padidion do poso-posi saya do poso-posi tu hamatia doho tu haheon ni Kristus ala taha porsia do padidion ni gabe sakabona mahita do Kristus ibana ulut ta hita ruasna di hamatian na do di haheon na alani hita pinang pola mabiar be mangadupi akan masa di bagasang ngulutan alai ikut tonggo taingot dia me di ayat pitu idong ngulutan nunga monang di hita alani Kristus nang menunggu sita begitu dah ini di batalo na monang ido muse mangaton perbuye hanguluani na monang ido muse majalo ulus nasasak na di banu kicangi ido muse na monang ido hudul rap dohot au di habangsa na di surwe alani kahora na monang ido tutusani bahama hita asa gabi si parmonang oddo ido bener si Johannes tiyo mana diho parangehon unang adong mabuat tupalmi unang kolom ria-ria unang mendua hati alai ikon siak kapur siaon basa gaido na porlu di bagasan mulut teh alani dia makadongan pesan ni terpukot kita dia me na perjulu song kala Kriste kita ikut berengot taruh di bagasan mulut tahun ima bahwa kita harus memikirkan surga song kala Kriste kita ikon tonggo pikir konot ta surgui udah kolan dari portibio na tabi kiri alai ikut tungdo tapi kiri inganan nama notong narodi saliling nililing asa song padok ni akan lebih sudai orang Kristen terlalu memancarkan surga sehingga mereka tidak berguna di bumi ngiri dunia alekko ni otot tado asa unang mabiar hita
Karena kita yakin dan percaya selama kita hidup di dunia ini ikut tondo saat tidak memikirkan tu ngodu ima di surga hasunangani. Napa dua hon nanendokonan si Yohanes marhite trupukon air mata akan diganti dengan tari-tarian dan sukacita. Air mata akan diganti dengan tari-tarian dan sukacita. Danga dong be tangisan, danga dong be holso nindanak kayak ini. Hari narong disi ima holan akka ekel nama disi. Manusia yang hidup di dunia ini pasti pernah mengalami penderitaan yang mengeluarkan air mata. Alania hidup kita di dunia ini diwarnai dengan air mata yang tak kunjung habis. Terus kita tangis saling bangodu. Tengok air mata itu adalah mengikuti perjalanan hidup kita mulai kita lahir sampai kita meninggal. Olah tubuh kita saat tuna moding terus do air mata ini. Nang satu nama mati kita tinggal dua kasih solhot meninggalkan imanaking tong doro ilu nasida. Ala tengok pada saatnya air mata itu akan berhenti mengalir. Itu pada hari yang penuh dengan kemenangan dan kebahagiaan. Air mata kita tak akan lagi terlihat di mana tak seorang pun sanggup menghapus air mata kita. Hanya kecuali tangan Tuhan. Holat de batado. Alanima. Setiap harap naporsia. Tidak ada lagi pergabungan, tidak ada tangis, dan tidak ada lagi duka, dan tidak ada lagi maut karena sudah dikalahkan dan sudah dilemparkan ke dalam neraka. Alanido dihita kanang porsia di Yesus Kristus, Tuhan akan mengubah idolas nerohata songon nanido isi Yohanes ditrupukon. Na patuluhon imanen doon itu pukot tu hita dieme namo nangido muse manean akka nang monangido muse panean di Banua Kicang isi do namo nangi imanahot na maniup tuhata Jesus Kristus kahoran namo nangido totong saat di diame ima maniup tupel hamunangan manang tupel nasian Kristusi. Alanido dia makadong saha porsia. Molo didok di bagasan turpu tahun. Isi do halak namonangi ima halak na satia manahan mengiutun Tuhan Yesus nangpe iko menghadapi ancaman nangpe menghadapi akka hamaulop nangpe ikon tertindas alai taingo di pangukapod 2 ayat 10c asa didok disi ima saya bercumaho rasi rasaro ajal ni portibion hendaklah kamu setia sampai akhir ikon hasatia teido nagabe patuluson hamonangan dihitan akan orang iba na setia mengikuti Yesus satu ujung ningoluna na loyal na uduk mangulahon lomo ni rohani Tuhan Yesus saliling ningoluna na so ulutalun lapatan na dang terguda tugudan akka hagio ni portibion dang terguda akka ima gudan-gudan ni akka heping akka mammon ala na olu patulo kaporsiaon na di sudi inganan di sudi partikian di sudi situasi jana di perbuihon perbuini todi ai ido namonang namanya langit tano ne paru di bagasanggul kolan akkana setia namana hanido atau unang murah-murah ita di palida portibio. Taingo masong kata ni si Paulus.
di Rom balu ayat 10 lui. Ai hura jumi akasi taunon dese ngono. Hira so adong do martibakon hasangapon si papataron tuhita subut. Amin. Mauliate madiho adi Tuhan debata. Paingotok kami asa totok kami Tuhan setia mangiutoko. Amin.